Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ ӗҫсемшӗн тӳлемелли квитанцире ҫӗнӗлӗх асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Иртнӗ уйӑхран унта хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн йӗрке хутшӑнчӗ. Кашни уйӑхра пӗр ҫын пуҫне 75 тенкӗ яхӑн тӳлемелле. Ҫакӑ хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, ял ҫыннисене те пырса тивет. Ҫӗнӗлӗхе районсенче мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем Хӗрлӗ Чутай районне ҫитсе килчӗҫ. Акчикасси тӑрӑхне ултӑ ял кӗрет. Юпа уйӑхӗнче вӗсенче пуринче те каяш пухакан транспорт пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ултӑ ялтан эпир илсе тухрӑмӑр. Икӗ хутчен. Пӗрремӗш Ямашпа Акчикасси, калан Серенкасси. Халь тепре илсе тухма ҫак ҫитес пятница валли каласа татӑлнӑ. Ҫынсем халь ӑнланаҫ, ӑнлану пырать. Действительно, мӗнсем ял хушшинчи тирпейлӗх курӑнать. Ӑпӑр-тапӑра ялтан илсе тухассине Акчикассисем йӗркелесе янӑпа пӗрех. Ялта пурӑнакансене ик-виҫ кун малтан ҫӳп-ҫапа илсе каякан машина килесси пирки пӗлтереҫҫӗ. Малла ялсенче площадка, контейнер площадка пулать, контейнерсем пулаҫҫӗ. Но хальччен контейнер площадкисене лартиччен эпир ун михӗсемпе ҫухатпӑр. Михӗпе те питмелле была, машин килет, вӑхӑтра графикпа илсе тухса ҫынсем билет машин ҫине хурса парса яраҫҫӗ. Кил-тӗрӗшри хытӑ каяша михӗсемпе ҫурт умне кӑларса хурса машина илсе каясса кӗтесси вӑхӑтлӑх йӗрке ҫеҫ. Ҫӗнӗ ҫултан Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансен ҫӳп-ҫап пухас ыйту пуҫӗпех татӑлмалла. Инициативное бюджетировани программипе вунӑ проект хатӗрлерӗмӗр. Пӗтӗмпе малтанлӑха шутласан пирӗн района 129 контейнер лартмалла пулать. Ҫӳп-ҫапа регионти оператор урлӑ пухассине йӗркелесе янине Серенкасси салинче пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Кун пек проект эп хам та хирӗҫ мар-ха. Ҫырмасенче хоть таса пулать. Эпир кашни ҫуркунне ҫырма пуҫтарса ҫитерейместпӗр-ха. Ҫуркунне пуҫтаратпӑр, уже кӗркуннеччен каллех вӑл ҫырма тулса ларать. Эпир ҫырмине ӑна ҫӳп-ҫаппине пуҫтаратпӑр та карян ҫиелтен тӑпра витетпӗр. Ҫыннисене пурне те чария ҫук. Хӑшӗсем вӑрттӑн тухса тӑкаҫҫӗ ав мӗнех ҫырманах. Но эп ку проектшӑн хам килӗштереп проектне. Пӗр енчен пӑхсан лайӑх-ха, тепӗр енчен илсен шухӑшламалӑх пуррине палӑртать ял ҫынни. Ҫӗнӗлӗх пӗр ҫуртра йышлӑн пурӑнакансен енчӗкне самай ҫӳхетме пултарать. 74 тенкӗ ҫемьепе пурӑнакан ҫынсене, наверное, вӑл укҫа нумай та пуль тесе шутлап эп. Ял ҫыннисем пурте килӗшмеҫ пуль тесе. Эпир ҫунмалли мусорсене веҫех мӗне ҫунтаратпӑр эпир. Выльӑх валли пӗҫернӗ чухне ҫав кӑмака пӑрахса ҫунтаратпӑр. Ялсенче пурӑнакансем хальлӗхе хытӑ каяша илсе кайнӑшӑн укҫа тӳлесе курман-ха. Тивӗҫекен хутсем кӗҫ-вӗҫ ҫитмелле вӗсем патне. Ҫӗнӗ йӗрке пирки тата тасалӑх ыйтӑвӗпе ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем халӑхпа час-час тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Район центрӗнче вара ку ӗҫ йӗркеллех пурнӑҫланса пырать. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем каяша контейнерсене йӑтаҫҫӗ. Укҫа тӳлессипе те чӑрмав ҫук. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.